koutou. Tēnā tātou kua huihui mai nei ki tā tātou i aurei, ki ā tātou mate, kua roimata i marini, ki ngā hunga o Pōtiki rā kai nei. Haere, hoki atu rā ki runga Arikirau. E te iwi, kua rānei tātou e tūkinotia ana, e ngā hau āwheawhea o te wā. Ko ngā tūāhua, mamahau, kina katoa, kei te hau mai ki runga i a tātou pakihiwi. Ko ngā hau tītiti pārerere, kotahi anō te pupuhi mai. Tōtara wāhirua, tonu atu te noho o te iwi. E ika mā, e ō mātou pāpara, whaea, kuia, kaua, ka mihi ki a koutou. E nana nei, kia tutuki nā kerēme a Tūhoe. Kei te kite ake mātou, koutou katoa, me ārahi te iwi. Ka hatahi anō tā koutou kaupapa, ko te mahi i ngā mahi, hei ārara ma te iwi. Engari, ko ngā whakawai a te Karauna, Kei te wehewehe i a tātou. Ehara ko tātou ana, tō tātou wāri. Ko te Karauna pea kē, me pēhea te whakatika. I tēnei rā nei, he kō ana nākau, tēnei, tūtaki te ake. Kei te pupuri katoa tātou i te inamatamataone. Wā tā tātou i aure. Ei ka mā! Kātahi tonu tā te karu. Whakakotahi a koe. Kia tika ai te kupu rā. Tamatamataone. Tūa! Tamatamataone! Tūa! Tamatamataone! Nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā rā tātou katoa, ka uru! Tarara te tuna e hau mai ana ke te pāpuni kei a wharawhara hai. Nā te whakatau te uri o Āhana whakarere kai, whakarere waka. Let's crack. into leaders and happy, healthy people. One of the main ingredients is self-esteem and mana. An innovative approach to parenting. They've still got ooh, at least 15 to 20 years before they go on their first date. Peel. Yeah, so kia ora. Long, long kia ora. time. Because there is no such thing. Routine. It creates connection and a sense of belonging. As perfect parents. Did I hurt your feelings? Well, harden up, boy. No Sweet Parenting, 5.30 Sunday. Kids, eh? Tāre ake kia maroke te rautapu, ai rā whānau, whakarongo mai, kua tae mai te wāhanga oha. Ko tēnei te mihi matakuikui, matakorokoro ki a koutou katoa e mātaki ana i a māua ko Kimo. Ah, kia ora mai, kia ora mai, kia ora mai. Tēnei e te iti e te rahi, nau mai rā, whakatau mai rā. Kei konei rā māua ki te whakapāho atu ki a koutou i ngā tini āhuatanga rereka ki a tātou te hunga rangatahi. Tino harikoa au i tēnei pō, he aha ai? Kei, aue, i hea kē nei ngā mea whakahirahira kia māua ki te whakapāho atu ki a koutou i te pō nei. Ka tika rā tērā. Anō hoki, ina kare koutou i te mōhio, ina ka haere atu koutou ki, he aha rā te ingoa o te wāhi rā, arā ki te North Shore i tēnei pō, he whakataetae tākaro kēmu kei kora i te pō nei. Oh, Mōhio ana koe he aha kei te mōhio au i tērā? Kāo. I te mea, kei te haere atu au ki te tākaro. Arā, he whakataetae kēmu kāri. Ina ka haere atu koutou ki Belmont, kei korā rā te whakataetae e tū ana. Nō reira, ka kite mai koutou i taku mata ki te kora i tēnei o ngā pō. Ka tika rā me mātua mihi atu ki ērā o ngā parata kei te haere atu ki kora. Perky, kia ora mai e te pala. Engari rā, ka huri atu tātou ki ngā kaupapa o te wā, arā, ka huri atu ki te kiriata o te pō nei. He aha rā tērā o ngā kiriata? Ko Transformers! Woo! Ka tika rā, e hia kē nei ngā mea whakahirahira e pā ana ki tēnei o ngā kiriata. Āe rā. Arā, āko ake nei puta mai ai tēnei o ngā kiriata hai te 24 o te marama nei puta mai ai. Kore te mohio. Ai. I tino hiahia ana koe ki te kite i te kiriata? Ai, te tino hiahia ana ki te kite i tērā o ngā kiriata. Me moe ana koutou i hea hai? I te whakaringa Megan Fox. Oh, te Ka tika ataahua rā hoki o te te wahine rā. ataahua hoki o te kōhine nei. A, ka tika rā, me mātua huri atu ki tērā o ngā wāhanga i tēnei wā. Nō reira, nei rā, Transformers. I want to talk to you about the college thing, okay? I'm so excited! Hey, I'm not taking you with me. Look at this place! I feel smarter already. Can you smell it? Yeah, it smells like $40,000 a year. Hey, beautiful. Made you a long-distance relationship kit. I got your webcam so we can chat 24-7. Sounds cute. I can't wait. I just had a full-blown mental meltdown in the middle of my class. I'm seeing symbols. We've kept much from you, Sam. This isn't my war. I fear it soon will be. What you're about to see is top secret. Do not tell my mother. Any of these look like the symbols you saw? Where did you get these? Archaeologists found these unexplained markings in ancient ruins all over the world. They gotta mean something, like a message or like a map. Megatron wants what's in my mind. I'm not gonna go without you. Fate rarely calls upon us at a moment of our choosing.